مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Famaji and William Foley, Amruta could endure in TV like Bella Denema, Fefe Sinibi, Lokia, Jabon Salamanima, Amber Bella Denfo, Kairaka, Anye, Jumasili Kondo, Member, February Carotita and Warama, Samwafla and Mwankona, Penflea Radio Bate Fem Kankalama Watina, Amber Bella Denfo, Kairaka Lakun, Kudmasi Kubilu Flamokoni Sankodo, Dumasi can kidnap Bella Dene, Slamadimo, Wairika, Many Altondatala, Kabo Almaketing Crack and Kidnap Bella Deno, Ulasudin Lugana, Kinina Benudin Kenakunka, Hajutana, Anna Mobasena, Ayana Kutubudi, Anna Amirul Mumino, Nay Ayel has a sexual mansi bidi, or Kairakala, Ayi Big Masibam Kundon, Karakala, Masikun Kasakun, Bikanata Temakubala Kundi, Kamasra Munfe, Slamadi Semakun Babo Watin Kuna, Kankani Alamin Konakana Bignolo, Kankani Alamin Prefective Lukuna, Bena Bemo Mayabi, Kadamna Sigri Makwasim Manjanama, Tata Kusama, and Krewani, Anna Bena Belemabi, some Senefana Lucasa and be a Betis Madana, or Kairakala, Nialasama Mobakuna, Adina Kanabasi Kunikebi, Anya Bene Lord Lukunima, Uncle for Watin Nani, Anna Musuluka and Lord, Kadamna Swasali Kofanamabi, Hankasi Watinima, Lokun Nakanyakalima, Lona Kanyakalima, Amfatemo Alnaka Lodi, Demson Alnaka Lodi, Kabemungonima, Alakuk and Femen to Anyama Bakuna, Ni Ayaflanka for Yafinkundi, Basini and Yondolo Kayaka Lakoni, Uju Jubar Lukuni Mobabuli, Basimaya, Amambukuna, Braulukunkabu, a Fitnafinkuni, a Fankakunkabu, or Kayaka Bladnankuna, Mobadna Takeros and Kakararoka Folaro, Alnya Bena Anna Zunalsi, Donsulukunma, under Watina, Ni Aya Amara Santina Sangredi, Adna Sankana Fulita Kadama, Kamakata Kadama, Aleva Sini Kenaka Nodi, Ado Yili Kuni Uka Foliba, Kadamna Nama, Bihanka Sewatima, Abrapusimana Crossi, Teleflan Guru, Mobakuni, El Hazu Sulman Sibe, Kadamna Boma, Mali Jamalaka, and Jihad of Fisability, Hankana Sewatima, don't call Bata Jamalaka, Abracamana Kusiamanke, do Gibukusama Brake, Amara Santina Sangrani Kumadama, Kranando, Aduna Sankulaka, Kamaso Manikala Yakala, Ukukala Moena, Srejulina. Amra assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ano gweba kemane amsoma albaka madogola kan ku frafina so mena ka fulita ka di anuma. So ni kan ni kalula we ni kan le kundi binyo lo men kun mradia ni. Gramo solo na ila sex roman tribedi. Don kan ka alata nola. Ka banka alata ndo. Molu kasa du kuluka. Surtout ala mabedan ka bebla mburan sukile no. Molu be lala kun moite ay lala lanya sukile mo. Bela limina teklindi. Moba kun do dun bara mena bi. Anato mendo talaka si senabi nika aroga abosane jahri don karo fla tiro dale ka jan karo fla la mobaka menke aye sedona aye jahri la ala ne fisa billahi amma bilulu mamina mosila gouvernement ma fo ko an ake anye mendima akala ulo muma nika deso muso dogo binolo deso muso sinu na sunu fanka kabo idi de dogo ka santanu ko ke ka samwanke ulukrana Kran baba barani mena to sorona mo jumi yesokono jin ke jumi yesokono mi kono ko kay tefe ka wi koni heredo wirina ka aido don wula ka de wi koni ka wi brinko nya ju bela denma dabari julu ko ka molu barawdo kabla ko kunudo kabla kabru wondo kabla lumalaldo ka tasu du koni na ka du koni makosa ka du la de maria don na sinya susuma ko beke ila sex roman sibelo ko alasra nuno kala da ke den soro muso la avocat défenseur ko ko da mu febi ka fo ko tinyela yetinyeli menka alebri kankan desoro muso ni tinyeli fete bi mo ba do no lela atrawole jahri ka kalasi mi kunu ko ka ite so alatama ko aite alatama ko bulu mala gbere ye alula na iflanka fu ya bala ukundi na ala kuta kunu kundi mo ba kunu ko kala ite so ulema alebra la demba ta kala ira le ka anasoro nanfulu ko la fori subuka ki do do wole kelela ay wole do grema biko ni ka rogo bitan tabra no kodi kunu mo ba kunu ko basi men ko ni na to jenna basi ni fitini ne ala worate ala doyate tinyali me basi fe basi mbra adamaden jate mena sen du kuluka basi ti ira malo abraja adamaden jate mena tiala kramo solo malo auto basi men nabi basi mbra adamaden jate mena tiala kramo solo mulu don wo bela den seredi wole ala hu taala di basi na to jenna ala anani malo la ala mema abini ala wole kene kaya ala kile wole na to ka basi ni ko jin woro bi mo sema nan ko no bra bo kan kala mi so mi na so kuma kuru bela den ka trete gbe kan jamana ma so ri nyok mali nyawati meno bare mali ya binyo lo bonu togo jamana ko nika kana ko basi genu ko ni do men beten la ka wuya ko ma aderinya amadenya wuye tuyalo ko ni ba ni ka rogba binyo lo dunya la rogba la
krama solo bara menka adante kanka kelindi ale farafina ka katama ko aye tamala sujumana awuli to kalmatu sara mena aw to la dineni farafina ka faragbera tama kalmatu sara kele wolo kunna wono do do wono nte dugurema ni ko ko ateso ala talima mo bani wule nyona kama ka mun fere lano ka na bara do bele bi nyolo ka fo musolu kunma fefen ko nteso iketama kikira se aleko ka ubela denu ben ka bo alko anu mi edemsen bi nyolo ka fo demsen mako ayeso ayeso maldo ni so mako kila ila ni sɔrɔ ma ko k'i wuli y'i wuli mɔba ye wele baraka an de ala tanɔ la bi ne ka banku kɔni nɔ gbɛ weliji kɔni ma siya dugukolo kan san kɛmɛ ala de weliji kelen na k'o to banku kan mɔ di mɛn tɔnɔ sɔrɔ dunuya ani arikɛma ni mɛn limina d'a ma ni mɛn k'i bolo k'a la siranu la kankan seguba y'i tɛrɛ kankan yan w'i ka i ta tere kɛ w'i bɛra tunu ko ni hali bi sa a ni ala tɛmala ma limina mɛn tɛrɛ a ni ala tɛ a ye tɔ wo ko ɲala mɔli kɔni ma a na limina o ye ko ɲala ma witunu kɔrɔ mɔgɔ de bɛna na banku kan karamɔgɔ sɔrɔ ye wolo gurupu dɔ karamɔgɔ sɔrɔ ye jama kɛ de lɛmɛri sedu ka wele ɲɛfɔ a ye dɛkuru mɛn kan n'a tɔ ko nurudin islam mɔgɔ kan biŋɔle k'i ɲama jo ko kɔrɔ kɔrɔ su jumɛn o la kɛni tɛ baara foyi de kɛla mɛ ni ala la k'ila la baara tɛ baara su kelen o tɛ yen a baara kan an kun tɛ kira ba hamani kisi ni nɛma ɲɛ wo ka baara min kɛ wo ka taa min fɔ wo ka kɛ olu bɛna minɛ dɛ mɔba ye baara wuli ka taa kasi sen na o la k'an dɔ ba cɛman na musoman ne kɛra k'an ma sɔn na ka to farafinna sosi la ka to dunuya rɔsi dɔ ka to arabu rɔsi dɔ ka foli ta ka di alu ma an ye namu. Rajan ye waati na mo ba fara bɛɛ lajɛlen ma kile ɲinan san na fidéo belebele min kan ka kɛ jansumana ɲinan san na senkɔrɔma kɔnɔ tile 15 a bara bɛɛ ma ɲini a bara bɛɛ ma kile ɲinan san ne ko na ko ni ala sɔnna bɛɛ se ɲinan san na ko bɛɛ ta ko la kɔlɔnda yɛlɛ fana ka min kan ka kɛ ne dun k'a lɔ ko mɛ kɔlɔn la kɔrɔ ne ko lɔ i tɛ se mɔgɔ fɔlɔ mɔli ɲɛ bi farafin fara bɛɛ ka bɛɛ kɔlɔnda ka ko ma ɲinan san na ni fidéo solu ture o ɲininkali bila diya n ye n tɛ se ka mɛn fɔ o ko dɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma a ye bori kana ko nin kunu ma ko le fɔ ni karamɔgɔ solo kɔya ɲina ka wan to mali la hali bi sa karamɔgɔ solo m'o lɔ karamɔgɔ solo la jiko kuma mɛn kɛla mɔɔ le bɔra liberiya jamana kan kana karamɔgɔ solo kɔ jiko dɔ a bi karamɔgɔ solo ti yan a bi ni mɔɔ min sini mankuruju kɔrɔ karamɔgɔ solo wɛsi la a ti a ye mali la karamɔgɔ solo la pɔnpe mɛn ye kɛnɛma nin o ti nani ka pɔnpe wele don ji ta k'o de a bolo liberiya jamana kan a nana tɛra jankorotɔ mɛna ko dɔ a ye bɛra farafinna yɔrɔ sɛmabira taama a dɔn ni ka liberiya dɔ gbɛ liberiya ye yɔrɔ développé ni de di su en médecine a développé ni mais mun na kan ka kɛ nin ye jankoro dɔ ye ala n'o pasila de ala le jankuru bi basi la k'a basi ala tɔ la k'a basi ɲɛnikɛbɛrɛ la k'a basi limina la dɔtɔrɔ tɛ o jankuru bi basi la bilankɔlɔlɔni ye duɲa ko duli na kɛni kana ji wele ta biɲɔlo ji wɔra k'o la jankuru basi k'a jankuru basi k'a ban o natɔ barika bila o la journaliste de ne de ne ye terrain kan ka ko ɲɛɲini n b'a mɛn nin ne wele la kali la ne tɛ wuya la kali la i kana ko fɔ mɔgɔ sɔnna sori karamɔgɔ yɛrɛ wele fɔlɔ k'i kana tɔ la ale la a ma mɛn kɛ mais a b'a mɛn kɛ fo k'a wele kɔni fɔ ji ko tɛ karamɔgɔ sɔrɔ ni ala tɛ wele di mun n'a mɛn ale dɔ ala ye wele baraka la jina ji dɔ ne tɛ ka bɔ liberiya ka se a pɔnpe ka se la de mais mun na pɔnpe wuli ma ko ɲa mun na tɛ min kɛ ni pɔnpe wuli la mun na tɛ min kɛ ni kɔ de la mun na tɛ min kɛ ni ba wuli kɔni na na kɛ ni karamɔgɔ solo de kɔ ko karamɔgɔ solo la ji de kɔni ye ko ɲala adamadenya kɔni ma o la sunkɔrɔma kɔnɔ tile 15 ni ka ɲininkaw ma ka ɲɛda ka dunuya bɛɛ la bi mɔli ye na ni ka senegal ta ka gambi ta ka mali ta ka côte d'ivoire ta ka sierra leone ta ka liberiya ta ka mauritanie ta ka farafinna yɔrɔ caman ka wita biɲɔlo nin bɛɛ lajɛlen ye ladonma nin ye karamɔgɔ solo bolo ko k'o alubara k'o waju kɛ k'o alubara basiju min ye jamana kɔnɔ waati nin na n'ale jamana kɔnɔ deli ka i nasi ka harijegbɛrɛ ladon jamana kɔnɔ ko mɔba ye wa ko ala tara sa basiju sa nasi di don o dɔ mɛ karamɔgɔ solo kelen tɛ duɲa dɔ mɛ mun na a fɔni ko fɔ karamɔgɔ solo a lɔnni ko karamɔgɔ solo la kuma le suruma ala la bi banku kan bi ka tɛmɛ banku kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na kumaw ko n tɛ wuya de o bɛ nin de ma solo ture wele tunya de o ma bɛn de ma wele tunya de ne y'a sere di ele y'a sere di duɲa bɛɛ lajɛlen ko ne y'a sere di bori kɛra a kɔ o de dɔ o dɔ k'a ye fo k'a ye kulun kɛ bɛɛ lajɛlen ko ne bɛna makili sunkɔrɔma kɔnɔ tile 15 kankan a gbɛngbɛnɛ ko a jasumana mɔba n'a ka duwawu ta a ko ne bɛna ɲɛ yira a kan fɛn fɛn kɔni natɔ ɲina fɛn fɛn natɔ sunkɔrɔma kɔnɔ tile 15 dɔ ba tɛ jamana kan ɲina kunnadiya min natɔ sɔrɔ na a ko dɔ ko do kɔni tɛ ala ka ladɔnya lakali kelen pe n'a dɔn n'a ka di ɲina ele b'a mɛn yen hama i b'a kɛra ko mɛn nɔ i kɔni wele kɛla lakali de o la bɛɛ bɛra ma wele mɛ maa kɛ nana fani bɛɛ n'u di natɔ fani de la bɔla a kama ɲina mɔba natɔ ka don o kɛrɛnkɛrɛn de ta k'a la fani o kan ka tɛrɛ tɛ kunnabiri mɛn natɔ ta la k'a bɔ a ko dɔ o la ni se ka mɛn fina biɲɔlo wele kɔni o de mɔba kɔni biɲɔlo an de ala tanu kaban ka ala tanu silamaya kunna yɛrɛ de o kɔrɔ ma silamaya kunna yɛrɛ ni silamaya jariya a ye sanni ma kɔrɔ ma hali bisa duya ka kala kan wele i ko barika ala le
bade no ka folita kadi alma watin na almeni television kan kama fana watin na almeni sene kan tro sin ka radio ma amra bela dinan fo binyolo alba famia soro entre kala kuma ma ni aye amra sanfina sangaredi wora kayra kal bela dinan ko na temensen ko ne anna kutubu anna bilibile el hazu sek suleman silbe ka kala nya ka fola nya ka tola nya ka mina ala nya ni la sona ma mo ba ko na dina sinama ya sise auto sra no kenne fe fe kala sien ko na dina famia soro ma do selma men ke to yambi alina famia soro bela dinan ko ma ka ban ko beta ko la mo ga basigini men fene ke to bi na asona ma dina famia soro bela dinan ko ma mo ba kelen fo yambi ba fula fo yambi masaba baraka daro kamna na dina jamana ma kamna farafina ma kamna biya bela dina ma ala mukra anna muso wairi kamna brana yambi yonlo desro muso lu ko beta ko la am fa temolu ka anana kunti kanda meno yambi ba farafini faragbe do wuni kamna bela dina ko ma ala mukra amra bela dina fo kalkulu ke betu noro mo ba ko na dina sinama sen ko kana sarnu konta ale ko ba ke mo le ko ndi bi man sababra musa de do akma kan kene ke la bela dina ko ndo man sale ko nga kramo sulu ko namna men ka kan kan sibalam na man sale ko ba ale ko namna bi men ka kramo amralam na suwan ko mo man sale ko nga kramo sulu ko namna bi men ko ka sanfiya alulam na ka trete se ku bakalu ma nimsatu man samen ko nga wulam na bi wuri gibbinani ani nani abinani lol na me baka dukulu kan bi dinga be du suran kan men ne ma ko ndo bi wala ko ni anna mo bande ni ay el hazu sexual man sibedi andi ala tandu mo bala bi ka kuna rena se ma saba ko ni ma ka ban ka so ba bala ko ni ka wulufo men ne dukulu kan bi ka do ka wulinya ala ma wul mena an kuna men fe ba se alla ne ma ro ka do ka wulinya ala wul ne ma gidi amral bela dinen fo kal kulo ke ni ala so ma mo baba bo se sra no men ba so bi alna fa na so bela dinen ko ko ma ka beta kala basi gene ka abaka sirki man juture wala ko ni jala ka angela sel ma biwa fa bela dinen ko ndo kilo woda fe ko ma ka kulla procès wala kana ana kan ne ko na didi ni aye mamadou konde di mamadou la ka danteli ke wala kana surutro di na invité bele bele en krefe bi non wala kan tra amra sanfina sangre di ni mo fama sa sonama anan ko suñu ma se doni wassalam. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Allahu Akbar.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Jihadi ke bayo iyatire ile taramalila iyatire Maliani sona sa se kusolo de ile tarakodu wariyatire Ivoiriani sona sa se kusolo de Senegal jama wolu soniye Lagina jama kumate wolu de kan bate jama lu wolu bebi ko
le baladi solo bemi. Salilati bujifa iyati ide. Ekola negeba ona tigi maga basi jujeni baladi solo bemi. Ekola negeba ona tigi maga korate jeni basi solo bemi. Kola negeba ona tigi maga. Solo ilani moga maga kola dege kola tigi maga Allahu Akbar Allahu Akbar sasale ne kan mrandi abu ya ka ko do kai fana mangambo Allahu Akbar ni finale ko kola dege ona tigi maga ai son ko ka fo Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar walillahi alhamdu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nuridi wilikane. Depi nurudi nara, alele ya fala demi senuma, alimada busoro mbalula. Obe ala kumaka, depi nurudi nara, alele ya fala luti luma. Aloyina lufudu musola, ole ala kumaka. Depi nurudi nara, alele ya fala luti luma. Aloyina lufudu musola, ole ala kumaka. Me foto kurana do, me foto kitaburo. Nyawale fola kolobedo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, alunde de kalimana. Namara masiri bede, mbasuma nasiri bede, maliki tule donini. Mama gereleke, sali gereleke, adama gereleke. Karamosi umaru tanulu, wolu bekira loni naledi, wolu be barasa yasunoke. Karamosi guba serefu, wolu kani warigiledi, wo be barasa yasunoke. Karamo talibi kabalo, wolu bekira loni naledi, wo be barasa yasunoke. La ilaha illallah. La ilaha illallah, karamo solo sukule. Salamani genenaya, karamo solo le kalada, silamaru kaduma oke. Samuri genenaya, karamo solo le kalada, silamaru kaduma oke. Alufaya ya genenaya, karamo solo le kalada, silamaru kaduma oke. La ilaha illallah, la ilaha illallah, alunde de kalimana. Americano ye bori bori la, kwalu ye na la nurudi no, alagi solo ye kama. Idesko ye bori bori la, wo benda la nurudi no, alagi solo kuma kama. Mali ye bori bori la, kwalu ye na la nurudi no, karamo solo ye kama. Aja fanta ile ko, haja tari ile ko, sise ile ko. Kaba kuna te ile ko, forega ile ko, aluna mida kalimana. Nurudini kemano, nurudini musomano, aluna mida kalimana. Mobi badina ma, ibi badina ma, ibi badina ma. Mani sara lomena,
aludisini dulu kisana kimalo tumudula mwakele nasidinya mwakele pima sidinya wo kimalo melekalula la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah jo balu jeni waligi basi balu jeni waligi nye barika bi da solo malaye jo balu jeni waligi lodi na lukaramo fonya barika da solo malaye ineskolani kemena Khalifa filanane alwaya nurudinina ineskolani kemena Khalifa filanane karamosolo wilikane solomana namara masiribede karamosolo ikini kofene alla kelami kofene kini kofene ikini kofene gobanu jali waligi ikini kofene nanu kwari lawo obedi kele kele kali do kwani keye alay solo mana ikini ko fene yo bari jeni wali ji le kele kamulu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ineskolani kemena Khalifa filanane yo bari jeni wali ji la ilaha illallah la ilaha illallah alunne kalimana sabina kufana la ilaha illallah la ilaha illallah nurudini wilikani la ilaha illallah marani suku kalima nabi nabi suku anya suku alfa kwande demena ka waligibo jasumana karamo kedike alaji solomana le jasumana mo baluka saraka nebo ifala saraka le jabidima namara madiana lele lagi solomana di namara masidi be kaseme ke ifala karandenu ina la barada de boninge ambassadeur de la paix Yemeni alagi solomana le kanka salamani dabitani do jenina ya alagi solomana le kala ambassadeur de la paix Yemeni alagi solomana le kanka vaya ya kwali do jenina ya alagi solomana le kala Alaji wara bamako maliyanu benama Alaji solomana la waligiyat abara wa farafinu kulayiri Alaji wara kita kanu benama Kisamata ke kanyini kalike lagi la waligiyat basali Anya sense kanimanela anya sense marana sense nurudini masake ka waligibo anya sense nurudini masake ka waligibo ineskolani kemena kage ambassadeur di papa alifa kwanne gelelani kemena kukolo masebeni morisebe ineskolani kemena kage ambassadeur di Alifa kwanne gelelani lagi na kukolo masebeni morisebe tekile anya sense kanimanela ana sense anya sense ya karamosolo jere kanika wale kila matolo sungaro makono menato anya wakuma fanafo nurudini jama nurudini silama jama sungaro makono nato ala masera kenengena ala solomana ajamara madene lagi solomana maliki ture doge lagi solomana kideli manya bowali imaya sungaro makono nato la beyena lagi na jamana kono batekanka bata sumana sidi bedenke anye duwa wumi kel ala duwa wute bela nyanyama
aliana korosi tamade masilamadu karamo solo bo kanka abrasiya ya karona nindi ay jogalu jarina ay basitilu kelela wala na kela mbakini ko fene ikini ko fene ala kulmi ko fene kila tani madidi ala kila ala seba ala yife kila yife namara masidi bede marika isalamu alika wo do malibela anya sense kalimane lamarani sense imarani sense durudi solomaka walikibo kalimane la anya sense marani sense durudi masake walikibo apa ina ko aduma mo tele ni bala ramo ele nyara ti ro no mulu ane ni mo ko ada ile kari msulta sabi awala nyaule bala yo ada ko to do no bala ma parado buya ko no ta kan sala na kan kamera padina ko no aja ni ba ti nya be kamera prema na mo ka sala na buru ka sala buru ka ka sala ka sala no ni amara ni sila fila le polaro français kan arabu kan ni sila polaro ani ngu nuru ni sila ne ma wolo ko sebe arabu kan men sebe na kan ko ala dia ne mo lu ko fele na mo ko ka alla kila ko sala sallallahu alaihi wasallam na ko ko tama na ko sebe na sa fe tawre arabu kan do na Allahu wahidu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu walillahi alhamdu kote kela men ko nurudini kodo kote fola men ko nurudini kodo men hakili ni amriya ni adana kono yirokli onala jamal sinemene te kabotigiri branda ala diane mo branda ale do ye wole ko anala jamal alule sinene sirine sinene fa ma woye kenene kuma di dio ma site adina kana donen fo anye ka donen tateba bawo mo woni ke baba lona ko ko sala kumulete Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu walillahi alhamdu mo ba kuma ibro ko barka karamo ni diana nya fa amidu ka minuti flake ko la dingena ngasul kan dantige jama be ko lamna fana Allah di solo la jini jalu manga ayana mina woni jama manga nuru dini sigiri woni molo manga tarifa ulindumbu ya wayati gidoye kola dege okay mo bawdi haketu anda damina ko mama subhanallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar allahu akbar allahu akbar walillahi alhamdu dali atre buluma ala sego jangana sego ala sego jansumana sego ala sego batte sego ala sego filadugu sego nurdin chena muso kankan kono la sherifula fen nani kuna sigi kanyama kankan kono abbe bonya be kumaro fen lombali le kumala abi haketu karamo la denye woli sono me kono woli ko son ka fo on ko ka kula dinge fo kana woli jufo iboko ro karufla to mala kifo muna karufla min kala malanga bay to bubra mo la dia ye fen ke anka bay television na karamo sulmana ne kalonko ala kole isira boni ndo la ki la bonda ne gongo he go karamo ala kole ka ni te ala ko kan walle te si bono lu la ki la bonta ko barka anda le fu liblali anka njija ne kante kanga maflo le me sigiri na un to fora fen no na nyera yi kuna yere ni an wato fen soro le o shite ko nurdin ni ko barka ole un ko ka kula digin fo
ala sego karamɔgɔ sago bi kuma tɛ janya la dɛ min ye ni kan bi ka juma seli mande n'a sɔrɔ i ma layidu di mɔgɔ ma o de bɛ ni kan bi ka juma seli mande i ka bɔ yan yɔrɔ ka jan ka bɔ Sigiri ka se kilo 70 ka bɔ yan ka se Sigiri kilo 100 ni dɔɔni ni diɲɛna ala kama fansumana kama mɔgɔba i ka diɲɛ an ko a juma seli ala Allahu akbar o le ni kan bi a yɛrɛ dugu tɔgɔ yɛrɛ bara bɔ n kɔnɔ yɛrɛ karamɔgɔ Ibrahim bɛ dɛ ni diɲɛna ala ta diɲɛ kɔ n y'a fɛ i ka juma seli farabalen i ka bɔ yan alamisa don yɔrɔ la janya kosɔn an ka su si farabalen ni juma seli banna i k'i kɔ segin o bɛ diya n ye min ye n fɛ bi k'ale tolo kan wolo di n y'a fɛ i ka arajo Sabari FM ye ɲami ma jamana nin kɔnɔ bi n y'a fɛ i ka arajo la don Sigiri ten Nurdin ka Nurdin ko fɔ su ni tile media fana sen b'a rɔ dɛ an bara kɔrɔta an bara lawusa karamɔgɔ ye 100 de di 99 mɔgɔ si tɛ s'i ta la jo 300 jo bila bato san 300 wa datugu sɔgɔmada kelen ni barika tɛ o bɛ se ka kɛ wa n salafu k'i bɛ jo kunna n salafu karamɔgɔ di bɛ ala jogo lo kala jama bara wele nafigi lo kala jama bara wele koma ba lo kala jama bara wele kondolo lo kala jama wele lene la ilaha julu karanaini la ilaha soli bara julu karanaini Nadini mi yesege jama bara wili Mango ya mi yesege jama bara wili Mango tunjugu mi yesege jama bara wili Jamba mi yesege jama bara wili La ilaha julu karanaini La ilaha tonya bara bamba julu karanaini ala jugulu kana jama bara wele filango bolo kana jama wele lana gaili lo kana jama bara wele nafigi lo kana jama wele lana la ilaha julu karanaini la ilaha tonya bara bomba julu karanaini La ilaha julu karanaini la ilaha tonya bara bole julu karanaini tonya bara bla bedo wa ka foli ni tandoli dima ama anye arajo ko nyini ni fede kane ere ke o directeur de Sigiri kamara ga kande o ko nyala ala ma no gara ki si baraka ala mukera ki bonson baraka yara bela mukera masabba masahirete inna to fen fona ka du fen kan ye kamina ma yara bela mukera ka Sigiri ta karo bilibili badi ala mukera karamo solo nyemni folie mo milonde me ne bilonde ala wele ta kana fene ka bela nyeka karamo solo la nyeka milon ala wele ta kana fene ka bela nyeka ibise hakato bu kan soli ala muhammad alaykum nurdin jama salamu alaykum nurdin jama boni kan nani e ayina kana karamo solo fo ayanyi amra yesu yesiama mais akabara mike ala toma ino o ka nya korosi parce an ka interview na karfa ka fo ya no sise ko to ubra jamana dia nema do la ma be flani ala futala la parce que ikila amerikita ka an ko ye ka france ta ka an ko ye
mais boni voyage minoni a ninga hene donc antam dala molo kulun kole horonke anyam dala horonke dafan ne ko ni dafala ambe ko parce que ni ye horonke dafan ko kongo timine na faria timine foi timine mais il a ko anu yele bugalo ka fuku tuyele de depuis à maquette en anu ka longo tuyele mfal kamara awala ansoro kangankura anye répétition na ila moso répétition na no mais min temeli uya kalama parce que ilma na yi anki ye itoyo anda lawanka amiye anda lawanka parce que au fait anta fane wudi comme kalba wala ka foya nyam masise ye do kala gine anna wote ayeteme alhamdulillah anka fonya ma yekiting sin kabo sinkan boloka we faso kan dolidi ndise ka min fuye ntra fe ka min fuye ole ni mfal ni sila roro mbeda ni ole akitu bala sallallahu muhammadi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل صلاتك الكاملة الشاملة على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نور الجمال وطول الكمال ومستودع سر الجلال وأرنا طلعته البهية في الهال والمعالي وعلى آله الطاهرين وسلم تسليما مثل ذلك ومن علي بالوصال وافتح علي فتحات الرجال أما ولا نصرة من كلا بكون ما سنة كنت بما محمد صلى الله عليه وسلم لم وكره كان ما بارو كاسي على سبب فري بيلا دين ما لبلو على موكلا كان ما نسي على بونكنا ما بيلا دين ما لبلو على موكلا من فنان كتوني أقوها كان سي أنا ما بيجي أمر الله دليل كسواتون نما سي بيلا دين ما لبلو على موكلا نيجي كرامو تشيل ناي كرامو أمر كي تابرس على ما لهنا لا كان ما كسواتون دو كلا سي لاز مالكي ما على بلو على موكلا كان ما كسواتون دو كسي شيخ سليمان سليبي فاكي ما على بلو على موكلا kanema ko salatun do ka se anala ka film ma ala bulu ala mukera abadin film banan ka ndema kon do ka se ul film ala bulu ala mukera ambari malu salatu banko fe andi banna university la nyina kankam juris nyerela ani ye département langue arabe de la andi banda nyina anka fo ya anna na ilum folo andi la banin sanfe ya école filab la nyona nay alfayani samudi bekra tieni bilbilidi alfaya jininda samuri jininda asebet betinyeda nga ala ka setu moli e kangaya ka kela tunu dema ka kegira ka kramo sulbana ila wuli feren ka ke ni anum banda krana woro kan nyan simbo amma na kana oful la sama an kwante se ukela wokun keda nguli kundi kana ofuli ke ukera ana festivité be ana remise wati usira ka sron se kute an ay tamaro Allah teran na bela dentre bila nyon ko kanan na diplôme dante allon ka soron se bu nyate bero ngan bi anye bi yoro meno bi ande nyon fangele bebra wa tafa mom man siya kangaya ana groupe la kan whatsapp kan ay ka kila ya bila to fo kunye na kana wudan te rije kramonye oronye usila lela anye kramo ko do ngini bululema do uye bina moli femel la na la kala do wuri jibi jama ben la limen na kala do wuri jibi ni gele ka do jibi sarati mafene Allah kila sallallahu alaihi wasallam ako anye ko qudullaha wa antum muqinuna bil ijaba ko ayala wele wotmaru den kana makara bichari ile me ala wele le sigano to ta kala men ya jibitu madi sika ile rado oro wele akala mol ko ko karamo so bana baki ala wele kala ko ala a mo wele ba sawoli do ayi ala wele la de asawoli ala do na ka fanya na dundache olo wodden kana yi anu bulu bawa le fenen den kana dama ko ala di ala do wujebi an fenen wulini wodden kana le makana wodo wunyini anya wodo wunyini sidalila kana se ku fe ala no bunya men kala anye ala no baraka men duna akuma kado ayo do wute an fenen nye ala yo bunya di an fenama ka baraka do an fe goldo ala subhanahu wa ta'ala ka bunya folo men ke anye ko dando ye ala kuro an bela deni me yenyina me bela deni fenama wulon me ni fenen ka lo mo la ko le ti kera kan ato ye Sulemana ledi Sulemana ka harfu lodu le kafu harfu lodu mi yewri alfu kereye atema wali ada fala worola kuli maku bate wala bate
bawo na la kuma la kenya kanema me aka harfu lolu le la kafu harfu lolu o mi yewri ko bal lolu e ala ko ko mo sima wo lan ko fo ale ako mafatihu ilmi al-ghaib khamsa ko lolu e ko mo sima wo ko fo ale ala woro karamo so bana pena to wani bena ko lolu le ma ano karamo so bana to la do na ko lolu wole fe ka karamo so bana ko ma tanga mo sitete karamo la ko duwe ya kala bani ala madima woro wo bunya wo ye karamo bulu asi afo sidibe wo ka harfu nani ne la kafo harfu nani o mi wori wo fana ya atabunya baledi ante men konten kalama ni ki ke mo kay mala ko nyangini ke sala ko famuna afa ma sidibe wo ka harfu nani la kafu harfu nani zikru kala bela denia kalama ka fo wadudu wurdi ni ka wurdi kala di bunya dima ala di mandia dima wadudu ka bunya men soro ama so de berole wadudu ben harfu nani nema mi ama bunya soro atoko so ko wadudu aka bunya wo soro mun ko so afo ko muhammad wole fena woni ben harfu nani ma wadudu ka bunya men soro ismu mun kema asabu kenan ko ti muhammad sallallahu alaihi wasallam balika nani muhammad ka nani muhammad fena ka bunya men soro o vraiment ka de bansande allah subhanahu wa ta'ala to bi ko non to ko non li foni anyana ka ko to ko non to ko non ko yi alala ala to bi ko non be adeni ni be bi ko non si be yi ala man kutu ne kelen pele ya do me yi ala toyi kelen be wo ye mundi anna lon na lesini jama'a ya kelen pele yi ala toro me yi ala toyi ato bi ko non si wo be ya man kutu ne di kelen be wo ye mundi wole ko allah wo fena ka harfu nan ni zakafu harfu nan ni wori muhammad ka bunya mi sono wo tani allah subhanahu wa ta'ala to wo di barakara wo to wo barakara ko so allah subhanahu wa ta'ala ka barakara ko mo so mana fe gol do ka barakara kan kumal do am baraka deni ana to kuma men kola sisa ana to dumi kala ka baraka da be da den na wala budo ala mu kala ato anasi nan kala nyonga o be da den do lo harfu kolondo mi wori ma sabba subhanahu wa ta'ala ato mi fane anye we to bi ko non to kolondo di allah kila ko sallallahu alaihi wasallam ako inna allah witru yuhibbul witra fa awtiru ya ahli alquran ako ala yekele di witru le ala di ko witru la ko fe duma anye kanye witru la bara ko qur'ana mandunu ko allah subhanahu wa ta'ala ka ala dienya wole ko so aka karamo subhanahu to na si dani nyonga wora be witru le manayo ko loyi ale to e ale to na si ko be harfu ko lo allah subhanahu wa ta'ala to na jamu ko ke bi ko lo ani ko lo ko ambe dan yoro ina ka do ni ka mo fe ala to do mi kala ka be nan be la den mala ko mo kala ni sira mena mbi da yoro mena ni bila mena wali jafa kan to dunia e ko assalamu alaikum wa rahmatullah ne do nu han kuruma département langue arabe الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين مجمع فوق جماعة ولنمادو lajine kalu fɛn min y'a bolo ala nɔ kalifaw ma maa i ma lɔn ni na kuma digira mɔgɔ min na o ye yafa ma dɔrɔgi fila le karamɔgɔ sɔrɔ o kan na dɔrɔgi kelen o ye lajinɛ ya dɔrɔgi kelen o ye mali la le a basi kure ma le a ye dɔrɔgi min dunna ka taa kɛlɛ kɛ mansa ye dɔrɔgi min kala k'a bila karamɔgɔ sɔrɔ ɲa kure ma la a basi a y'o le dunna ka taa mara tili 40 ani tili kelen y'o de kɛ karamɔgɔ sɔrɔ ko mali kɔnɔ kabako foyi tɛ ma min ye karamɔgɔ sɔrɔ ku la ɲɛ yɔrɔ min na tɛ lajinɛ kalo ɲɛ basi kɛmɛ ni basi ta maa dansa si ni si tɛ kelen ye n tun t'a si lɔn fɔ n tugulen karamɔgɔ sɔrɔ kɔ n y'a fɛ ka kuma min fɔ n y'a la wali ɲuman de do 2 3 ban tun y'a fɛ ka to sunkaruma kɔnɔ de la n ko n y'a fɔ mais n bɔlen mali la ka n'a dalilu min na o le bara ɲabo kunu salifana ni lagansira tɛ k'a la nafa min 2 kan nafa min fɔlɔ ni karamɔgɔ farala salon a y'a dugawu kɛ yan n ye sefa 200 le bila la bɔrɔ kɔnɔ a ko luku ye minnu la ko ala ye luku nɔgɔya n san 15 le filɛ n ye luwanse la kita n bɔlen yan tile 13 do kan wele ko musa kite bɔ luwanse la n ko n ye bɔra sugu di wari tɛ n bolo n'o k'a ye tren san k'a di n ma karamɔgɔ sɔrɔ ne m'a f'i ye fɔlɔ n y'a fɔla jama la le bɛɛ ma filɛ wo kelen ka tren san k'a di n ma a don ni n y'a gɛ sefa 5 millions la n kasira le bande ko alun ko ni karamɔgɔ sɔrɔ kun yɛrɛ tiɲɛ le ye dɛ même kelen yala wote de ilo nye kuba do ni la karamɔgɔ sɔrɔ kun n'a y'o yira la n'o kɛra ayi ne ko ni hali ni saraw ko n y'a fɔ a la ko n ye mɔgɔ ye karamɔgɔ sɔrɔ ala bɔr'o la tigɛ ne ma
wala tegelen ko nyina sama nya fe made wuti la tigi ye welen ko nya fe ki ma de mayila tre nya lo daminan ko worte ne bulu abra barake kana wordo di ma ko nyana tre bara damina nyo bara le kanten karamo solo même dun ta fe kafo fo nyana finition ban peu kaso ni photo ta kana di ma karamo solo basi kitalu menna ye wanna lu ko na ye ka do ke yen mais samanya fe mba musu ya irana ko musu folo men na jole wo ba jigi musa kanyo dindi karamo solo makala do bara jabi anyo dinne to wala ibala kunu nyole photo ila ma fengere fode he karamo solo ibra fantan bo kolon men kono mali kono ibra fantan bo kolon men kono mali kono kasene kelo bo ka frutia men makaramo solo kadimba tibu bo kinikini mafleli me bidi nyuma ye fayala analu nando munyakera ko mojul bara o karamo solo yitege jangala ye kadum mali kono ko le sanunya charoba men fo sa ni ye karamo solo ku digile nye men ne kana fo ko karamo solo ku de afoko ala ku mando tigiye da saga file we makaramo solo nindi musu men nale di musu na bale bora kodo war ani mali tela ko koro kanan fe wolu na ko ubra hamila na ko di musu na fira kila sugu di dibi sarum banayala abadun kila siko na akashila na yaboy lisumu men kala ka ibake min je jaman ni nyamin ka totu solution man sala karamo solo ngon ko solution ngata la nyana karamo fe ya na duke ala barga la di musu na ala bana no ya dungo dum bana nyamin la sinya saba dibi ye duke kulun karamo solo la sira de sali fanate ka bo maka sin lo roma mode ya mennu ya lo bana mawulala akramo ntu nya fe ki wori nyima don fo lu men na tesin ka tun kono katani na fo nye doni fala lundo na tala nye sila surnal suma nyi man kutu dofo la jine kaw ya famu ko menye anya ke mene sigile na nye mo sifranta iba kafiri ye sugo nada dimuso menye ni wo dimuso wo ba wo fana fa wole kuma fo malila asambina ni nduru le tunye ka mo do sanye la jine malila ko wari ju do bola kay na la kafiru kama ko amolu ko mo segede kate kafiru tuye ati tuye sugusila en tant que franco fuye ko nay kafiru na kabatia adi musu fana di wole na li fe frakili la bi kan mo solo ko fuye choroba ni photo en ko ere bansan duru le ni nyae wo suba dalilu site mwali kono ni choroba be de semena sufe mwali fo site na be de semena jina sintavite ako ka adalilu fuite na le te jina bunda mendo me ko fenye mmaye bola la jine kata mali la ko ka ku mo le don makara mo solo ele kudon ibaba dimulu asulomani mo menye ala li yika ku da masigidon hada ma disita dugu kulon ka men yika ku da masigidon ajinate amote ajinate bajila asinani ma fende asama fende karamo solo nyadini ne nibrala mo ba me na weya fama ala kama kira kama dininya kama ija sale we fente mulu nyila wala nyima lo ne flayele ba ala ko ko wala nyima mbol be kafiri le maye ya fama karamo solo na foli hali sai hali tunna ija tunno nyi ko fo ya fo ali kama hali mbasa lo mena ala mana nyina kanya fo ko nyimo sobe de du kuluka gero kule we nimbra la mena we ya fama hakato ka sala muhammad. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. مولاي صل وسلم